Amalan supaya sugih, puruk cincin dari batu akik. Dari Nabi nah nyuruhnya. Karena batu akik ini yanfil faqra, menghilangkan kepakiran. Kalau orang pakai zamrud itu kan saraba bagus. Menolak kefakirannya ada di situ. Wibawanya ada di situ. Menarik apa bahasanya istilahnya, mengeluarkan aura nang di awak. Ada juga. Jadi bilanya kita makai batu tuh di awak, ini model kayak ibarat di film tuh lalu ada nang cahaya na masuk tuh modelnya kayak syup masuk ke dalam. Model kayak itu tah. Biar kada diisi. Pian bila manukar jamrut tuh lah batunya timbang nama bisa menimbang. Jamrut tuh pasti kena baik. Amonnya makai batu virus bisa warnanya biru atau hijau, tuh biasanya orang batu virus ini bagus dibawa orang nang mencari iwak ke laut, mencari di sungai-sungainya. Bila orang ada batu virus di tangan tuh kada mau mati lamas. Udah mau mati lamas orang taknya batu virus nih itu padilatnya diantaranya tah. Harago kambing nih kunci sugih. Ya nukar kambing. Nah, Nabi madahina. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, al-ghanamu barakatun, kambing itu berberkat. Ini Nabi madahina. Al-ghanamu barakatun janabi. Nang mana mampu nukar kambing seikong hari raya haji ini, jangan kada bakorban. Tukar seikong barang malah pasakan nang di rumah. Maka bila pian mau berkorban, pahalanya ganal benar. Di antara pahalanya apa? Seapa jumlah rambut di hewan tersebut itu dihitung sahelainya satu kebaikan. Kawala pian menghitung berapa bulu kambing, berapa ribu kira-kira, itu pahala pian. Apalagi bulunya kandal kayak biri-biri itu. Domba itu nampian sembelih, banyak lagi pahalanya. Makin banyak bulu, makin banyak pahala. Satu itu kebaikannya diantaranya. Ada lagi dalam hadis lain Nabi menyebut, man qarraba qurbanan, siapa yang mendekatkan diri kepada Allah dengan cara berkurban, fa bi awwali qatratin qatarat min damiha, maka tatkala orang menyembelih muncrat darahnya nang pamulaan, orang bah menyembelih truk digental orang, cis darah keluar. Tuh fabi awwali qatratin qatarat min damiha ghafarallahu lahu dzunubahu wa dzunuba iyalihi. Tuhan maampuni Tuhan maampuni segala macam dosa inya dan dosa orang nang sarumah lawan inya. Itu padilat orang berkorban. Nang berkorban dapat ampunan dosa, sarumah nang lawan inya bang dapat ampunan juga. Pasan kesan penyembelihan bolang. Pian bila jadi penyembelihan binatang korban, tolong benar hadis Nabi diamalkan. Napa? Landap-landap ladingnya, landap-landap pisaunya, dan menyembelih itu secepat mungkin. Pasan pulang gesan nang tukang rimpong, nang marimpong sape neh. Amonnya bisa menghipnotis sape, itu aja suruh marimpong sorangan. Nya ada nang tukang hipnotis sape. Nah, bacainya di talinga sape. Ya. Duduk. Ya, duduk sape. Berabah sape. Bahadap kiblat, tahu sape di kiblat. Beranai aja nya. Kada bata talian. Krak, sumbali. Ada nang bisa kayak itu. Tapi kada ada di Banjar. Jauh di Jawa. Ada nang bisa menghipnotis sape. Bagus bener aja kada nang itu di kampung. Kada lapah kita nah menimbai itale. Menimbai itale. Aku perabahkan sape bah uyuh bener. Ada nang halo mana halo jarajan. Ada kala halo na pasangan lasong rajan tak. Rasa nyumpali halapatan betis. Tidak balok aja saya kong balok aja sorongi balok. Rami bener.
والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وعلى ما نوى كتب هذا الزمان وعلى ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي أهل بيته الكرام جميع الصحابة القرابة والتابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ونخص لمؤلف هذا الكتاب وأصوله وفروعه جميع مشايخه وتلامذته ومن انتسب إليه أجمعين وإلى أرواح كافة الأولياء من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء ونخص لأهل المعلى والشبيكة والبكيع وأهل البدر والأحد زنب الفرات والأقدار وأهل تريم وأهل الزبيد جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا نخص في الجاوي وفي بالembang دار السلام وفي بلاد البنجر خاصة وفي كليمانتان جنوبية عامة جميع مشايخنا معلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة يعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى من هناك وهنا min hunaka wa huna, bahasa kita dari sana dan sini. Apa artinya guru? Sana sini pintu rajaki itu banyak jasidin. Sana sini pintu rajaki itu banyak jalannya. Pertama ditulis sidin di sini. Ini tambahan daripada nang 14 semalam lah. Mafatihul arzaq wa asbabul ghina, kunci-kunci rajaki dan penyebab kekayaan, itu ditulis sidin 14 pembahasan. Sudah kita bahas setengah bulan yang telah lalu habis. Lalu ini tambahan pulang. Tambahannya min hunaka wa huna, dari sana sini pintu rajaki itu banyak jar sidin. Ditambahiyakan sidin. Pertama, al-iqdamu fi a'malit tijarati ma'at tawakkuli 'ala Allahi min asbabir rizqi. Al-iqdamu bahasa kitanya maju atau diistilahkan wani. Wani bahasa kita. Fi a'malit tijarati, pada gawian badagang atau babisnis. Orang ini wani babisnis. Ada kawanian ma'at tawakkuli 'ala Allah, tapi disertai dengan berserah diri kepada Allah. Kawanian inya berusaha ada dan disertai dengan tawakal. Min asbabir rizki, nah ini termasuk penyebab-penyebab rajaki. Orang hendak parajakian itu wani, maju berusaha tuh wani, mencoba berusaha tuh wani. Bila ada kawanian, ada harapan sukses.
Amun gayur tadahulu kada mau sukses, kada wani mencoba, dewani gayur. Napa bahasa pian gayur tak? Bahasa kami gayur, kuncut orang ne, dewani maju, maandak modal kada wani, menyediakan duit gesan pemodal kada wani. Ini kada pacang maju orang nang kayak ini, karena kada ada kawanian. Nah cuma jersidin tadi kawanian nang bemodal berdagang atau berbisnis ini ma'at tawakkul ala Allah, disertai dengan tawakal kepada Allah. Jangan mengandalkan kawanian saja, tawakal itu lebih penting. Artinya kawanian seorang sudah ada, wani mengeluarkan modal, jalanakan usaha, selanjutnya sarahakan lawan Tuhan. Ya Allah, ulun hendak mencari rezeki pian nang halal. Bisa Tuhan maatur lagi. Yang penting wani kita bergerak sudah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tajirul jabban mahrumun. Pedagang yang penakut mahrumun, itu ditegah daripada rezeki. Sulit dapat rezeki. Pedagang nang penakut, pebisnis nang penakut, maksudnya inya nih kada wani tadi bang nyorong modal loko bangkrut ya. Belum lagi maju tapi orang ini sudah loko bangkrut ya. Itu ngarannya gayur. Dewani itu jaban ngarannya penakut. Orang hendak dapat rezeki itu wani maju mau ambil rezeki tadi dah. Ada kawanian. Kayak orang bohuma nih, orang bohuma. Pian bohuma bermodal kada? Pasti bermodal. Bahkan kadang-kadang dasar kada mantuk modal. Mulai mandabasi kumpainya atau menyemprot. Nukar kada rundap tak? Nukar, rundap bercampur ale. Tidak geramokson tercapat mati, tumbuhnya laju juga. Atau herbatop lakas juga matinya, tapi capat juga tumbuhnya. Namanya rundap atau basmilang, lambat matinya, lambat juga tumbuhnya. Itu ilmu orang berjual obat kumpai. Aku tuh hok bahari berjualan ngintok. Jadi hafal cuma wah ini mungkin ngarannya napa-napakah kayak naba tambah. Mun bahari kan zaman ulun to rundap, basmilang, gramokson, herbatop, campure ali, DMA. Itu bang bahari tah. Karena racun tikus tambahannya. Ada nang langsung mate, ada nang gula batunya. Lengkap berjualan bahari. Pupuk menimbang, urea, TSP. Nah abang tuh abang adanya tak, puska, pupuk puska, luka tangan bila nimbang itu, tidak menimbang nang biru rajin gasan ma anda kigatah tuh napa ngarannya, nang kayak kaca tuh, batu tapi landep, apa ngarannya itu, subur gatah, gawian ulun bahari itu, mbah. Jangan dikira ulun ni berpangku tangan, mengharap rezeki datang ke rumah kade, berusaha. Harus wani hangit lah, wani hangit kita bermodal tuh. Jangan sampai jadi tajirul jabat, pedagang nang penakut, pebisnis nang penakut. Wat tajirul jasur, banyak orang binatang nih. Kada dikibah sakit kapit sakit hendak belajar juga orang bilang hendak belajar tuh di lampu di luar situ balihan jen tak kesini mah aur jen yuk jauh mengerti kayaknya di pandiri kita. Wat tajirul jasuru marzukun, dan pedagang yang berani itu diberi rezeki. Bila si pedagang ni wani hangit, artinya wani bermodal, wani maju, pacang berezeki kita.
aja pokoknya pian bila hendak berusaha tuh jangan mangkal hati masak-masak. Berapa bermodal berdagang nih? Oh 10 juta. Wani akan bismillah. Aku wani bermodal 10 juta. Jalan akan sarahakan wan Allah taala. Sarahakan wan Allah taala. Jika berjualan apa misalnya 10 juta tuh ya. Nang bolak-balik aja nih, tapi 10 juta. Apa ya? Pintol. Oh, sebanyak pintol 10 juta le. Tapi lawan sepeda motornya. Maksudnya nukar sepeda motornya 5 juta. Molah patinya berapa? Hanya nukar bahan-bahannya habislah 10 juta bermodal nih. Ya sudah, bismillah. Jam berapa pacang turun? Nang pacang berjualan arah ke mana? Ya sudah bismillah. Artinya ya Allah ini kesanggupan ulun, ini kawanian ulun. Selebihnya ulun sarahakan lawan pian. Mudahan ulun banyak barajaki ya Allah. Itulah kayak lagi. Yang penting halal. Yang penting halal nah kita cari. Ada kawanian di situ mencari nang halal. Bah, orang makan pintol itu kadang kerasaan. Kadang kerasaan orang makan pintol tuh cucok 10.000. Cucok 20.000. Dan ada tapi kanyang setengah panci habisnya sorangan. Ayo, untung nyata. Nah pokoknya yang penting wani dahulu bermodal. Tuh bilanya pian hendak barajaki, wani bermodal. Bilanya wani insya Allah dibukakan Tuhan. Marzuk, insya Allah dibukakan Tuhan jalan rajakinya. Asal wani dulu. Yang penting wani bermodal. 2. Tarkul maksiati, supaya hidup ini para jakian tinggalkan maksiat. Tinggalkan maksiat, jangan bergelimangan dengan dosa. Fa'an Sauban qala, daripada Sauban ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innar rajula, sesungguhnya seorang laki-laki, yuhramur rizqu, diharamkan akan dia, yuhramu majhul, ar-rizqu lah, berarti barisnya ar-rizqu. Yuhramur rizqu, seorang laki-laki itu diharamkan akan rajaki bizzambi, dengan sabab dosa, yusibuhu, yang mengenainya. Orang tuh lapah diparaki rajaki oleh karena banyak dosa. Istilah kasarnya, dosa inilah yang menyebabkan orang itu sial. Dosa inilah yang menyebabkan orang itu kada parajakian. Oleh karenanya kata beliau, tarkul maksiyah, meninggalkan maksiat ini termasuk jalan yang menyebabkan kita parajakian. Yang ketiga, at-takhattumu bil aqiqi. At-takhattumu, memakai cincin, bil aqiq, daripada batu akik. Cincin yang dipakai daripada batu akik. Kan suruhan Nabi lah pakai batu akik. Ruwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, bahwasanya Nabi bersabda, takhattamu bil aqiq, bercincinlah kalian dengan batu akik. Kenapa Nabi nyuruh bercincin pakai batu akik? Fa innahu, karena bahwasanya ia yanfil faqra, menghilangkan kepakiran. Amalan supaya sugih, puruk cincin dari batu akik. Dari Nabi nah nyuruhnya, karena batu akik ini yanfil faqra, menghilangkan kepakiran. Waqad ruwiya aidan, dan sungguh diriwayatkan pula, min hadisi Anasin, daripada hadis Anas, wa Umar, wa Aliin, Ali, wa Aisyah, dan Aisyah, bi asanida mutaaddidatin, dengan sanad-sanad yang berbilang-bilang. Banyak artinya riwayatnya, banyak riwayat hadis
nang menyebutkan keutamaan memakai cincin batu akik. Batu akik nang paling bagus dipakai itu paling sering kita dengar namanya batu akik Yaman. Akik Yaman, sedikit sakit banyak nyaman. Jangan dipaling sedikit apa aja, banyak sakit sedikit nyaman, itu salah. Orang sedikit sakit banyak nyaman. Akik Yaman tuh warnanya macam-macam. Ada kalau pian bisa melihat ulun bercincin warna putih, tuh akik Yaman warna putih. Ada ulun memakai cincin warna hitam bulat, itu akik Yaman warna hitam. Ada cincin ulun hijau sagi empat, tapi lain ini zamrud. Nang sagi empat ada biasanya kadep. Kadep warnanya hijau, itu akik Yaman warna hijau. Ada lagi akik tuh warnanya kabit. Kabit itu bahasa kita habang hati, warna habang hati. Nah itu tuh warna-warna batu akik bagus setiap kita memakai itu. Jaka bibinian batu akiknya ulah nah halus-halus, dibentuk bentuk lob kah misalnya, sampingnya kulilingi berlian kah, bagus berliannya tuh amle. Lalakian nih bagus batu akik. Nah batu akik bagus itu. Ulun rajin menjual libuhannya tergantung batunya. Cari akan guru aja batu akik nang warna apa aja ulun hendak pilihannya. Hijau, habang hati, putih hirang. Putih guru aja. Nyaman hari Jumat saraba putih. Jadi sampai ke cincin putih. Nah biasa berapa guru maharnya 2 juta gen jualan. Kan lengkap sudah lawan ambannya tuh nang apa nang bersih manuakannya lah. Nah bagi anda yang ingin memesan bisa hubungi kita. Ukuran jari masing-masing diukuri dulu. Mau nggak kayak ulun nih jari J 17 ukurannya 17 atau 17,5. Orang nonggonol tuh bisa sampai 20 ukuran jari jinya 21. Nah tetap ulun 3 bisi batu akik nih warnanya nang habang hati jangan ada putih hirang hijau ada bisi. Malam ini kada makai nah tak pakai nang ini tadi kuler mau ungkai ada dalam koper bandak kuler mau ungkai. Nah jadi cincin akik itu bisa menghilangkan kepakiran. Nah ini Tuhan maulahakan batu secara langsung ada manfaatnya. Biar kada pian isi. Kalau pang artinya imbah manukar minta isi iyakan pengguru hadamnya kedusah gin. Bila asal itu batu akik, jadi dah sabda Nabi ini langsung masuk yanfil faqra, menolak kemiskinan, menghilangkan kemiskinan. Itu orang pakai batu akik. Lain pada batu akik pangguru ada lagi nang bagus nang kayak zamrud. Zamrud tuh bagus bener. Nyata zamrud tuh menolak kepakiran. Harganya aja berapa? Iyalah zamrud itu pian ada nang sampai 600 juta. Pian hendaklah nukarna 600 juta. Ada barangnya nah. Ada barangnya sini nah. Oh maharat benar pian Kada kisah kada gen pasigit nah jangan tapi diungkai-ungkai. Zamrud. Kalau orang pakai zamrud itu kan saraba bagus. Menolak kefakirannya ada di situ. Wibawanya ada di situ. Menarik apa bahasanya istilahnya mengeluarkan aura nang di awak. Ada juga. Jadi bilanya kita makai batu tuh di awak ini model kayak ibarat di film tuh lalu ada nang cahaya nang masuk tuh modelnya kayak syup masuk ke dalam. Model kayak itu tah. Biar kada diisi. Pian bila manukar jamrud tuh lah batunya timbang nama bisa menimbang. Jamrud tuh pasti karena baik.
karena memang batunya itu batu nang sifatnya baik tarus kayak itu tah zamrud tah. Nah, zamrud kayaknya nah zamrud ngarannya bila hijau nang kayaknya nah zamrud bagus tuh. Ada juga nang bagus selain daripada itu yakut. Yakut tuh warnanya bisa kuning. Nah sebelah kiri ini yakut ngarannya. Yakut ini bagus juga sampai artinya ada syair nang maumpamakan Nabi Muhammad itu nang kayak batu yakut. Nah, Muhammadun basyarun wa laisa kal bashari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad tuh jarsidin manusia, tapi kada sama manusia biasa. Ibarat batu, manusia lain kayak batu kerikil, Nabi Muhammad batu yakutnya. Han, artinya kada sembarangan batu yakut nek. Yakut masya Allah, bagus batu yakut. Macam-macam juga padilatnya ulun kada tapi hafal juga. Cuman bagus gitu nah. Apalagi yakut dipadukan dengan zamrud, pasangan namanya. Ibarat orang anu tuh dua laki bini. Nah, zamrud lakinya, yakut bininya. Nah, model kayak itu tah. Nya rasok. Nya bila ada karena hitungannya pulang. Nang dua nih misalnya bergabung. Jaka si zamrud nih digabung lawan yakut, ada nang bisa menghitung. Nih hasilnya nang ini jar. Cocok nang ini gesan dibawa kayak ini. Nya ada guru nang bisa menghitung kayak itu. Ada. Nih batu ini jar bila dipasangkan lawan gini cocok dibawa bisnis keluar pulau. Di kita diam di Kalimantan bawa ke Jawa. Bawa usaha lakas jadi orang sugih. Wah, nya ada guru-guru yang bisa maitihi isi batu. Ada kayak itu tah. Ulun ada kawan tatamu batu di tanah. Asa bungas kalau batunya nek. Ulahnya utas. Tapi bila inya nih mamakai tatamu tadung. Jadi inya nih kan ada bapadah nah pada tatamu tadung. Langsung pacolnya di tangan deh unjuknya ke guru tadi. Guru aja pariksa akan 6 jah cincin kune apa isinya. Nih aja guru. Japai sidin bacaan dulu sambil menjapai kayak itu nah. Sidin kada tahu pada nang memakai ini rancak tatamu tadung. Tapi di japai sidin, basidin japai. Bah, ya. Kada bagus cincin ini dipakai. Oh, kenapa guru aja? Ikam bila makai ini jasidin rancak tatamu tadung. Takajut inya. Tahu guru nek. Han, dasar bujur. Pokoknya bila inya murok nginto apa-apakah tadungnya? Tidak tadung murah, tidak tadung sawah, tidak ular pucuk tatamu. Pokoknya tadung. Han, pian mau hendak kena ulun minjamakan. Loko hendak tatamu utas nang batunya tadi anu tadung. Enggak katiadaan makai nang kakak itu. Jaka nama makai itu utas nih, bila makai ngene tatamu duit na yuha. Am kayak itu. Ada juga utas yang kayak ini nah. Kabelujuran aja bang. Batunya tuh kacubung Pangkalan Bun. Warnanya apa tak? Ungu. Unjuk kayak ke guru tadi. Guru pariksa akan 6 isinya nang ini napa? Japai sidin. Bah aja. Tertawa sidin. Tertawa menjapai itu tertawa. Jurang napa? Ini jar. Bila ikam makai basambur janda hendak menikam. Maka tabelujur benar warnanya ungu. Oh ma aleh jurang. Berarti ini batu janda ngarannya. Nah, cuma kada berataan lah kacubung Pangkalan Bun tuh isinya hadamnya nang itu kada berataan. Ulun suah bisi cincin batu rubi. Batu rubi, model kayak merah delima rubi aja ngarannya halus aja. Jadi itu dipariksa sidin, japai sidin. Bah ngini jar bila dipakai
nang bujang menaksir taros dia melihat ikam jar. Tapi Jesiden, ada tapinya, auranya lambat masuk. Artinya nang bujang tuh bila mau mencangangi behimet hanyar kana. Bilanya sasambilannya udah mau kana, aura batunya kurang kuat, tapi sudah kujual. Payo 15 juta semalam orang nukare. 15 juta. Kada ko padahakan bang wan siden pada auranya tuh nang bujang. Kena amok bini siden. 15 juta hari menjual. Nah, makanya bagus bebatu itu bagus. Amonnya pakai batu virus bisa warnanya biru atau hijau, itu biasanya orang batu virus ini bagus dibawa orang nang mencari iwak ke laut, mencari di sungai-sungainya. Bila orang ada batu virus di tangan tuh kada mau mati lamas. Udah mau mati lamas orang tak. Batu virus nih itu padilatnya diantaranya tah. Ulun ada ABC virus hijau. Jar habar Sayyidina Ali itu hijau aja batu virusnya. Jadi ulun pariksa virusnya nih hijau nih wadah guru. Beisi, hanya beisi. Napa isinya? Nih Jasidin bilanya ikam makai ada orang buai bakalahi, kam langsung mangsule. Wah berarti jurang panas nih deh. Bila ada orang pindah nak menampar lu hendak menghantamnya juga. Ada bisi di rumah hentak. Ada juga bisi batu nang dasar panyialan. Ada juga bila makai ngintok ban lah miris, rabah lah besuida motor. Ada bisi batu tak, batu bacan bahari batunya. Pokoknya bila murok ngintok rabah kah, miris kah, bila nang acara mati lampu kah, hujan kah, hingga sial. Ada bisi mau hendak ambil hak kalau kalau guru aja aku aja makai aja. Ayo mungkin hakon. Itu ada bandak rasanya di taping halat jadi di palang-palangan tuh. Ada depan ulun membuang rasanya ada aja Bang. Nah cuman yang paling bagus benar mau rekomendasi dari ulun gasan pian tadi nah sesuai papadah Nabi nih. Mun pian berduit kawan nukar jamrut tukar, kawan nukar yakut tukar, kawan nukar akik tukar. 3 nih barang jangan kada bisi mun kawatah. Namun paling kada mun dasar artinya duitnya kada cukup menukar akik aja, akik barang dulu. Karena hanya bagamatan nukar batu-batu nang lain. Belajar bacincin tuh belajar. Sembahyang tuh bila bacincin pahalanya bertambah. Kenapa? Karena ini termasuk perhiasan yang apabila dibawa ketika dalam sholat itu mendatangkan pahala. Kan 500 kalau sunnah sembahyang itu berataan 500 sunnah dalam sembahyang. Itu ada ulama ngumpulkan 500 sunnat dalam sholat termasuk bacincin, termasuk itu. Nah itu kisah bacincin lah. Terus yang keempat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghaslul ina, membasuhi wadah, wa taharatul fina, membersihi halaman, yurisanil ghina, mawarisi kasugihan. Ini salah satu amalan sugih nang di rumah tuh wadah-wadah dibasuhi. Jangan sampai pian imbah makan tuyuk piring. Ada na orang panguler dasar ada sampai habis di lemari nyarba basuh. Ada binian kayak tak. Jadi di rak piringnya di dapur tuh piring berapa lusen ampuninya. Habis berapa lusen tuh hanya rebe basuh. Suah lah pian tetamu orang kita. Ulun suah. Nah, jinya anak habis mah aja piring di rak. Ulun lihat di pembasuhan barandak satu yuk. Nah itu kada bagus tuh. Itu mewarisi pakir. Nang bagus tuh kayak apa? Bila wadah dirigat basuhi. Tuntong makan basuhi.
Munja orang tua bahari tuntong makan hari malam jangan dibasuh, isok haja ayuha isok kada apa. Cuman jangan sampai tak isoknya. Habis sampai bakulat di piring. Ada nang beletung berjalan di piring. Beletung hulat nang anuna kaluncatan nya. Ada nang hulat kilan nginto. Hulat kilan nang mudi sakilannya berjalan. Sampai nang intu bandak di piring ha. Meririget. Naudzubillah min dalik lah bisi bini parigetan. Bisi bini parigetan kayak itu berpikir cari bini basa. Bujur mau kena kakak itu ya lah. Apalagi pembarangan sudah bababasuh pengulir. Kena nang mana pasti cawat kutang pengulir. Orangnya kada pembersih. Hati adaan. Binian kada sekong lakian nah tukang hasut lah lakian orang nyuruh beberesih binian nyuruh beberesih jangan pembarengan hidup. Nah terjadi apa ngarannya wadah-wadah dibasuhi. Lalu jasidin taharatul fina halaman disapui. Kita bahalaman rumah kita, jangan sampai halaman tuh riget. Apalagi sawat di palatar, tahi ayam, tahi itik, tahi japun, tahi angsa, tahi burung, langkap, tahi kucing. Kada bisa disapui. Rajaki kada mau beparak buntungnya. Rajaki kada mau beparak, orang nangka itu penyialan hidup. Ayo bebarasi, subuh tuh na dibarasihi. Rumah dibarasihi, halaman dibarasihi, atau pagi-pagi halaman kada dibarasihi, sore-sore kena aja mencari paloh kamarian halaman disapui, daun-daun dipilih. Kayak itu. Ini kada bisa lalu bang bebarasih. Kada mau sugih nang kayak itu tak. 5. Wa min zalika dan daripada nang demikian itu penyebab sugih ittikhadzul ghanam fil bait, memelihara kambing di rumah, bukan dalam rumah, maksudnya baharaguan kambing. Nah teh maharago kambing nih kunci sugih. Yuk nukar kambing. Nah Nabi madahina. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, al-ghanamu barakatun, kambing itu beberkat. Ini Nabi nama dahina. Al-ghanamu barakatun janabi. Wa khassatan fi zamanina, lebih khusus lagi di zaman kita ini. Fi zamanina hadza, di zaman kita ini. Alladzi yang lauzada fihi syai'un minat ta'ami, jikalau kelebihan padanya oleh sesuatu daripada makanan, lam tajid, tidaklah mendapat oleh engkau, man ya'khuduhu, orang nang artinya mengambil makanan tadi, wa yaqbaluhu minka, atau nang menerimanya daripada engkau, wa ramyuhu fil mazabili, dan membuangnya pada tempat sampah, minal batari, itu termasuk sifat sombong, wa kufrin ni'mati, dan termasuk kufur nikmat, wa yukhsha minhu su'ul aqibah, wa yukhsha, dan dikhawatirkan minhu daripada inya, su'ul aqibati, jahat kesudahannya. Jadi bahasa kita apa? Nija Nabi, kambing itu berberkat. Wabil khusus di zaman kita zaman kita ini kata beliau zaman di mana orang makanan banyak lebihan, bamasak lebihan, baulah wadai lebihan, macam-macam lebihan. Amun sampai kita kata beliau ramyuhu fil mazabil, membuangnya ke wadah sampah, sisa makanan tadi dibuang ke wadah sampah, minal bator, itu termasuk kesombongan. Orang menimbai makanan ke wadah sampah itu termasuk sombong. Wa kufrin ni'mah, termasuk kufur nikmat, dianggap Tuhan kada bersyukur.
dan dikhawatirkan apa? Su'ul akibah, akibatnya sangat jelek. Gara-gara membuang makanan bisa menyumpah. Nasi dibuang, brok buang. Padahal nasi itu baik Mas ya. Tapi dibuang kalau ada sampah. Menyumpah inya. Ya Allah, jangan lagi ulun diparakakan orang ini. Pas kada berejeki lagi kelaparan. Napa habar? Wadai dibuang, menyumpah rezeki ini. Inya ni kada bersyukur, ya Allah lawan ulun. Jauhakan ulun daripada inya. Harau rezeki berjauh. Makanya jangan berbuang-buang makanan tuh jangan. Ada sisa kumpulakan. Ada sekalinya baharagu kambing. Kamana mau unjuk sisanya? Ka kambing. Mau kambing makan pizza. Kambing makan pisang keju. Ya kita lajari. Yalah, kada tunggal kambing makan kumpai. Nah kita lajari dong sesekali kumpainya tuh nang nyaman-nyaman. Sisa makanan kita kan kayak itu. Nah kiaslah lagi yang lainnya termasuk mungkin baharaguan hayam. Kita niatakan apa? Bila ada nasi dingin jatah hayam. Atau baharaguan itik. Karena bila ada makanan lebihan unjuk ke itik. Atau kucing kita baharaguan. Nah kena unjuk ke kucing. Bagus saja. Cuman di sini nang direkomendasikan sidin apa? Ittikhadzul ghanam, baharaguan kambing. Karena jelas Nabi menyebut al-ghanamu barakatun, kambing itu berberkat. Tampulu layau ke kisah kambing. Tampulu layau kisah kambing nih. Ini kan parak dah hari raya haji nih. Nah, yalah sanayan setengah bulan akan datang hari raya haji lah. Jadi malam Selasanya kita libur lah. Nah libur, karena ulun hari raya di kampung juga. Kada hendak bang teka anjir sini. Ayo, jangannya ada bini di anjir kada apa-apa ya lah. Mau juga. Banget ya sambati orang, pandir orang kisah binian aja. Ada yang namanya mbati itu am juga, kada batata muntong. Ada orang betakon, guru jar. Mana afdolnya hari raya haji itu berkorban kambing gasan 1 orang atau berkorban sapi gasan 7 orang? Afdol mana? Jawabannya afdol kambing gasan seikong. Kenapa? 1 alasannya nih. Nabi tadi nyambat di sini apa? Al-ghanamu barakatun, kambing itu berberkat. Ini 1 dah kelebihan kambing. Dada Nabi al-baqaratu barakatun, sapi itu berberkat. Dada Nabi nyambat sini. Nabi menyambat kambing. Yang kedua, Nabi Ismail itu diganti pakai apa? Wa fadainahu bidzibhin azim, ya Tuhan. Kami tabus Ismail itu dengan sembelihan nang gonol. Apa nang ganal itu? Kibas kan? Kibas itu jenis kambing, lain sapi. Jadi jar guru kita afdol kambing karena melihat dinisbatkan ke cerita Nabi Ismail tadi. Jakanya Ismail diganti pakai sapi, ya tentunya harat sapi. Tapi Ismail digantinya pakai kambing. Jadi afdol nyumbalih kambing. Jadi pengguru kayak apa? Kami di barisan guru kambingah nukar 7 ikong sapi ya. Kambingah sapi ya. Nang mana am? Kambingah sapi ya aja. Hadangan nah. Orang kandangan kah? Ulun ada nginom di kandangan hari apa tadi ya nginom? Minum na apa pian ya? Ane ulun. Jarulun teh isah aja. Teh isah aja. Jadi ulun itu koreheng, untung kan ulun bepada susu es. Ya kalau ulun bepada susu isah aja. Tak susu isah. Teh isah aja. Tertawa ulun. Dasar lugat orang leh. Coba kakak luar di depan orang nakon nikah itu TSK aja tuh di keluar TSK aja pelanggan aja nak bira makalahe TSK
Kalau wae maka itu pandirnya. Nah, jadi amunnya pian hendak bahandilan nang baarisan ke itu, silahkan, kada apa-apa. Yang penting mulai 10 Dzulhijjah embah sembahyang hari raya sampai 11, 12, 13 hari tasyrik tidak ada ibadat nang paling utama kecuali menumpahkan darah. Maksudnya bakurban. Itu ibadah paling afdol di 4 hari itu. Maka siapapun di antara kaum muslimin nang memiliki kelebihan rajaki dalam 4 hari itu disunnah muakkadkan inya berkorban. Sunnah. Memang gawian korban itu sunnah, tapi bilanya korban itu digawi berarti inya menunaikan fardu kifayah untuk orang sarumahan. Nya sarumahan tuh dituntut seikong barang berkorban. Nang mampu lah, nang mampu. Mun nang ada mampu tuh ada disuruh. Ada dalam 4 hari itu duit kawan nukar kambing seikong, berarti kawan berkorban. Anggap aja 2 juta kambing kacang. Kuros kambingnya 2 juta jurang baik wae. Ada nih harga kambing 2 juta dalam 4 hari itu, dan pian nih dasar mampu menukar. Tukar. Bila kada menukar tuh diancam oleh Nabi. Napa Nabi mengancam? Man kanat lahu sa'atun, ya Nabi. Siapa nang ada baisi kaluasan rajaki, inyane bisi kaluasan rajaki, falam yudhi, tapi kada mau berkurban, fala yaqrabanna musallana, jangan mamaraki penyembahyangan kami. Jauh, ya Nabi. Kami kada ketuju lawan orang nang mampu tapi kada hakun berkurban. Bejauh pada kami. Itu ancaman Nabi itu. Istilah bahasa kita, Nabi kada katuju melihat orang itu. Mun Nabi kada katuju napa habar? Biar gawiannya sunat tapi ada ancaman loh ini. Ada ancaman. Nah makanya dangari nang mana mampu nukar kambing seikong hari raya haji ini jangan kada berkorban. Tukar seikong barang. Malah pasakan nang di rumah. Maka bila pian mau berkorban, oh pahalanya ganal benar. Di antara pahalanya apa? Saapa jumlah rambut di hewan tersebut itu dihitung sahelainya 1 kebaikan. Kawala pian menghitung berapa bulu kambing, berapa ribu kira-kira, itu pahala pian. Apalagi bulunya kandal kayak biri-biri itu, domba itu nampian sembelih, banyak lagi pahalanya. Makin banyak bulu makin banyak pahala. Satu itu kebaikannya diantaranya. Ada lagi dalam hadis lain Nabi menyebut man qarraba qurbanan, siapa yang mendekatkan diri kepada Allah dengan cara berkorban, fa bi awwali qatratin qatarat min damiha, maka tatkala orang menyembelih muncrat darahnya nang pamulaan, orang bah menyembelih truk digental orang, cis darah keluar. Tuh, fabi awwali qatratin qatarat min damiha ghafarallahu lahu dzunubahu wa dzunuba iyalihi. Tuhan maampuni Tuhan maampuni segala macam dosa inya dan dosa orang nang sarumah lawan inya. Tuh padilat orang berkorban, nang berkorban dapat ampunan dosa, sarumah nang lawan inya bang dapat ampunan juga. Makanya jangan kada berkorban, itu ibadah tahunan. Jangan kada berkorban, jangan kada berkorban. Adapun nang memang kada mampu, jangan dipaksa. Jangan guru we hendak nukar kambing seikong, gula aja hutang. Berarti kada kawa berkorban ngene. Nah, nang kada kawa berkorban apa? Hadangi orang matare. Memakani dagingnya barang, ya Allah orang menyembelih kita nang mencicipinya. Itu kerjasama. Kerjasama. Nah jangan kada berkorban lah tuh, nyatakan bujur-bujur jangan kada berkorban. Nang mana kawa bahandilan nukar sapi silahkan. Kita cari sapi harga 14 juta, orang betujuh 2 juta seorang, sama aja lah nukar kambing tadi seikong lah. Nah ayo yang penting berkorban, yang penting berkorban.
Bagi orang-orang yang berkurban sifatnya nazar, maka kada boleh inyani mamakan walau sehimpil daging. Dah boleh. Sabukuan dibagi-bagi lawan orang. Karena sifatnya korbannya nazar. Aku buhannya aja bila ampih garing. Nih aku nih pokoknya sebelum hari raya haji ini aku ampih garing, aku berkurban. Pas ampih wajib tuh berarti menyembelih, tuntung menyembelih, beriakan semua nang berkorban nih kada boleh napa-napa. Itu karena nazar. Beda hukumnya dengan korban sunat. Bila korban sunat itu disunnahkan bagi nang berkorban marasai dagingnya. Contoh nyembelih kambing. Ini kurban sunat aja, kada kurban nazar, nyembelih kambing. Mbah tuntong menyembelih dapat daging 3 kilo. 3 kilo misalnya. Nah, sudah 2 kilo dibagi ke orang. Bagi mantah. 2 kilo bagi mantah orang. 1 kilo masaki. 1 kilonya dimasaki, ulah sate kambing, ulah tongseng, tong lawan seng. Ulah tongseng makan sunat, nyatakan tak sunat nang bakurban mamakan sembelihannya tuh sunat lah. Jangan terprovokasi pandir orang kampung tuh. Wadah kami itu banyak benar pandir kayak tak ini nama nalah aja nang kana korban kada boleh makan itu banyak di keluar kayak tak nang mana nang kana korban kada boleh makan. Jar ulun mamadahe tu sidin hendak dagingnya makan ampun pian. Napa? Kada nazar juga kala kurban sunat jakanya nazar kada boleh makan. Tapi karena ini korban sunat maka disunnahkan mencicipi walau sehimpil daging, walau 2-3 himpil, yang penting dirasai. Paham gak? Nah itu korban tuh jangan awak kada dompet marasai, jangan tuh berkat sembelihan itu berkat. Nah, tak. Jangan kada berkorban lah, ngatakan tak. Jangan kada berkorban. Nah, ngatakan pulang ke ini nah. Ini orang kampung rancak salah paham. Oh, omanya Kiple. Ada kamanya Kiple. Oh, omanya Kiple jar. Omanya Kiple ini sugih orangnya. Galang aja sampai ke siko. Omanya Kiple, jauhnya Samlan, mana weh. Oh banyak kiple aja. Ano ikam berkurban kah tahun ini? Kade jauh banyak kiple. Aku sudah tahun tadi. Rancak ada pendengar orang pandir kita. Ini pandir nang salah. Pandir nang salah. Jawaban seperti itu jawaban yang salah. Kenapa salah? Kurban itu disuruh setiap tahun. Bila ada kemampuan berkorban. Hari raya haji tahun tadi kita mampu nyembelih sapi seekong. Hari raya tahun ini misalnya kita nyembelih kambing haja, tetap berkorban. Karena korban itu kesunahannya berulang-ulang tahun. Tahun tadi sudah berkorban, nang ini berkorban pulang. Tahun kina berkorban pulang sampai akhir hayat bila tatamu hari raya haji berkorban. Itu jangan salah paham. Dikira sidin berkorban sekali seumur hidup. Lain, nang sekali seumur hidup itu akikah. Akikah sekali aja seumur hidup. Mun ada orang bakikah saben tahun na luput. Akikah tuh saban sekali seumur hidup. Korban setiap tahun. Ingatakan bujur-bujur ingatakan. Jangan salah paham. Ini ranai nang sugih ranai juga. Aku sudah aja tahun tadi. Nah, aja orang kampung kada tamakan daging kita tahun nek. Itu salah paham ngarannya. Kesunahannya itu berulang-ulang tahun. Itu kurban tuh. Imbah itu pulang ada nambah takon. Guru jar. Ulun ni balumba akikah. Tapi tahun ini karena kurban. Kayak apa yo? Oh, kayak apa yo? Kan ulun ni balumba akikah.
masih tasande awak hujar tapi ulun karena arisan kurban kayak apa ini guru. Nah ayo di Bapak, jawabannya simpel aja itu. Pokoknya bila masuk hari raya Idul Adha sampai 3 hari tasyrik tuh, nah 13 Dzulhijjah, tidak ada ibadat nang paling afdol kecuali bakurban. Berarti pang mun hendak baakikah di situ luput kada tepat. Pian bila hari raya haji bakurban, bila hendak baakikah bulan Maulid nyaman aruhan. Yalah, baadakan arisan bulang orang betujuh nyembelih sapi seekong. Nah kawa aruhan nyembelih sapi seekong pang bulan Maulid. Jadi bila bulan haji bakurban, jangan baakikah, bakurban. Walaupun kalau kita hendak meneliti ada aja pendapat nang lain. Kalau Imam Ibnu Hajar beliau mengatakan kada kawa dicampur niatnya, bakurban bakurban, baakikah baakikah. Itu jar Imam Ibnu Hajar. Jar Imam Romli pang boleh hei Jesiden kurban plus akikah. Nah bisa-bisa pian lagi menimbang isi kantong. Kira-kira aku nih manukar kambing seekong area haji ini gesan bakurban kawah aja pang. Baakikah kawah aja pang kayaknya bulan Maulid nih. Ah sudah bulan Maulid jika na baakikah. Nih hari raya haji ini bakurban aja kayak itu. Jadi rajin sapaleh ulun ada nan tertawa melihat orangnya betujuh lah seekong sapi nih. Jadi manya kiple, manya samlan, manya udin, manya adol, manya amat, manya utuh, manya Allah. Betujuh nih. Nah, jadi manya kiple, nya samlan, manya udin, manya adol, ini niatnya bakurban. Beempat nih bakurban. Jadi umanya utuh, umanya Allah lawan umanya siapa tadi? Nah, aku jangan ingat lagi. Umanya siapa tadi? Umanya utuh, umanya Allah. Ayo barang ya dah. Mau kia. Jadi nomor 3 ini apa? Aku penyembelihan ya niatnya akikah. Jadi penyembelihan ini nah ini kurban si ano. Ini akikah si ano. Wih lucu juga. Biasa kita tatamu nang itu. Boleh aja. Ada apa-apa apa? Ini hendak ya pak. Nah tapi orang tuh dipikirkan ibadah tuh ada waktunya nang terafdol. Nah, mun di hari raya haji lawan 3 hari tasyrik tuh kadadana afdol kecuali bakurban kayak itu. Jadi akikahnya kaina gin. Akikah tuh apabila hendak bebas, apabila hendak. Pahamnya lah. Itu. Mun kawa pulang mencari binatang korban tuh gana-gana. Azimu dhahayakum fa innaha 'ala sirati matayakum. Janabi ganal-ganal mencari binatang kurban karena inya pacang jadi kendaraan ikam di hari kiamat kena pas menyubarang. Kendaraan kita tuh betujuh bahaup. Betujuh bahaup kesan menyubarang han. Aya apa? Makan kendaraan pian nyubarang di titian gana. Nah, nangka itu tak ada aja betakon sudah suahulun ngisahkan lah. Kan inya kendaraan kesan nyubarang lah. Nah, jadi betujuh, ini nama mencatar nih betujuh. Orangnya mencatarnya. Guru ya kami kan mencatar jadi nih betujuh nih. Tapi guru saya ikong masuk neraka ya, Pak. Maka kan ini pecang matar ke surga. Tapi saya ikong masuk neraka. Bapak gini akal nek. Hadanglah aja guru. Anu bu nginom mulai jasiden. Nginom anu jasiden. Ini urusan Allah Taala. Anu tohlah jasiden. Ikam jangan tapi mencampure. Ini urusan Allah Taala. Ikam manusia jangan tapi mencampur. Ikam aja ada jelas masuk surga atau ke neraka. Jangan lupa campur. Cuma jasiden aku beri gambaran. Ngarannya itu sudah dicartar oleh orang betujuh. Mun seikong pacang masuk neraka juga. Atarnya hulu ba-6. 6 tuh atarnya hulu ke surga. Jadi kan aja jasiden bah tuntong. Bebuliknya mambilin seikong tuh pulang. Ingat aja jasiden.
Itu lagi guru jasadan. Ada deh juga dalam kitab jawabannya. Bahaya tahu lagi. Itu urusan Allah Ta'ala, jangan tapi diurusi. Masalah na inya tak tinggal ke neraka tuh urusan inya nginto. Bapak seorang mau urusi behimat malah lain. Nah, di kisah bakorban lah, paham ya lah. Nah, pasan kesan penyembelihan bolang. Pian bila jadi penyembelihan binatang korban, tolong benar hadis Nabi diamalkan. Napa? Landap ladingnya, landap pisaunya, dan menyembelih itu secepat mungkin. Ulun bisi kakawanan itu termasuk ada bisi grup di Kabupaten Tabalong, jadi grup penjagal hewan. Jadi buhannya ini dilatih menyembelih itu sekali tarik, sekali tunjul ke bawah, tarik ke atas sudah pagat. Kandal kayak apa aja pohon gulu hadangan toh, sekali tunjul ke bawah, tarik ke atas, selesai. Ada tekniknya menyembelih nangka itu. Kada nang menyembelih itu nangka ini nah. Nambah gental kayak orang menyinso nang ini. Itu sakit. Coba penyembelihan tuh belajar teknik menyembelih nang set gaya set supaya menyala abangku. Penyembelihan kira menyala abangku. Gaya set tapi dasar bujur pagat, urat makan, urat pahinakan tuh dasar pagat. Makanya ini ada pelajarannya. Nah, jadi buhannya tuh saban hari dilatih menyembelih. Kemana inya menyembelih? Di tempat orang berjualan daging sapi. Jadi nang berjualan daging sapi ini tiap hari memanggil buhannya tuh. Ada gurunya di situ nang malatih bubuhan kawanan ulun nih. Jadi dasar terbukti kada ada buhannya tuh menyembelih sapi nang kayak ini kada ada. Dasar nang set dua kali aja, set ke bawah, tarik ke atas, pagat. Nah, itu ada tekniknya. Nah, jadi kayak peresmian majelis ulun tadi kan, kawan ulun tuh datang, inya ulun suruh sembelihakan jalan, tampayakan lawan orang kampung cara ika menyembelih nan capat. Tampayakan. Ya orang kampung ini nama mengikuti tanduknya nih. Nah, duduk situ. Set. Duh aja. Lakasnya paget aja. Kayak apa landapnya aja wasinya ngene. Bukan masalah landapnya, wasinya memang landap, tekniknya ada juga. Biar landap, mun kada tahu tekniknya, tetap begental. Kalau nang ini begental karena kayak menggerut paya. Nah, tuh belajar nan capat kan Nabi nyuruh gitu supaya inya capat mati. Jadinya kada sakit. Nya kada sakit gitu. Ya binatang tuh himpongnya bila capat mati. Nah, langsung inya bekunjak kayak itu harakatud dabah kan. Tak bekunjak habis. Nyaman orang menguliti udah. Nah, itu. Dia makan dulu sapi itulah bujur-bujur mati, nyar dikuliti. Ini kada sapinya masih bekujak-kujak itu kuliti langsung aja. Itu mati mudar ngarannya. Tuh narancak ayam nang eta. Noh, orang ibah menyembelih. Tok sembelih orang. Masih begegah ayam nek. Tak begegah aja. Culupnya ke kawah. Berarti ayam tuh mati tuh mati mudar, bangkai hukumnya haram dimakan. Talahakan inya begelebak Allah. Nah, begelebak kak habis. Dada lagi garaknya. Culup lagi. Kayak itu orang kada sabar. Kamilah jar. Ini pasanan sekian ribu. Sumbalihakan ini kehendakan cepat untung, kehendakan cepat dapat duit, akhirnya kada memikirkan lagi halal haram. Yang penting sembelih buat. Jangan usah sembelih sekali. Buat lagi hidup tuh ranai. Ulun kada nyuruh bang lah. Cuman tuh istilahnya sama pada bangkai, iya Pak. Nah, jadi jangan sembarangan kita nangka itu tuh lah. Nah, itu tuh pasan gesan buhan penyembelihan. Gesan buhan penyembelihan. Pasan pulang gesan nang tukang rimpong. Nang marimpong sapi neh. Amonnya bisa menghipnotis sapi, itu aja suruh marimpong sorangan.
Nya dan untuk hipnotis sape. Nah, bacainya di talinga sape. Ya. Duduk. Ya, duduk sape. Berabah sape. Bahadap kiblat. Tahu sape di kiblat. Beranai aja nya. Kada bata talian. Krak. Sumbalik. Ada yang bisa kayak itu. Tapi kadada di Banjar. Jauh di Jawa. Ada yang bisa menghipnotis sape. Bagus bener aja kada nang itu di kampung. Kada lapah kita nak menimbai itale. Menimbai itale. Aku rabahkan sape bah uyuh bener. Ada nang halo mana halo jarajan. Ada kala halo na pasangan lasong rajan tak. Rasa nyumpali halapatan betis. Tidak balok aja saya kong balok aja sorongi balok. Rambi bener. Nyanang lihai marimpong ni bukan penyumbalihan nang jual daging hari-hari dah. Inya di penjagalan to lihai bener marabahkan sape. Sorangan gin kawannya marabahkan. Ada tekniknya lah gawian inya bang. Cuma kita orang kampung nih ngaran gawi sabumi bang leh. Gawi sabaradaan jadi rame setahun sekali ha. Lalu kada parlo gen maambil ibu buhannya to. Kita gawi bersamaan aja. Ayo ya sekong ceret ya tarik apakah buyak ya sekong. Rame ulah raya haji itu rame benar. Menggerau mungkin anunya kena bibinian anu tak anu disoroh apa mamusute nang anu tah mamusute kepalanya meminyaki ada nama minyaki tanduknya meminyaki tanduknya lawas sidin meminyaki tanduknya. Cel jurang disasadangi bang jurang anu jesiden aku kagandangan ampun lakiku kam ya. Acil mau bener kada pina balawas sekalinya musuk nengin to anu sidin kagandangan laki arwah laki mate. Jadi mirip jesiden kayak tanduk nih gandalnya. Mau bener leh ayau. Habibinian kena minyak rambutnya. Nah, dah. Tuh ada aja sindirannya nih tak. Karena Nabi Ismail tuh sebelum hendak disembelih Nabi Ibrahim dimandii. Jadi sapi itu dimandii juga, bersihi dulu awaknya disabuni. Nabi Ismail dimandii, dipuruki baju. Nah sapaleh rajin ditukupi ya leh, pakai kain. Sapaleh, kada babajugin kada bapak, tukarakan penyembelihannya aja bajunya. Jangan sapinya nih dibajui kepintaran. Maulah ke tukang jahit, maulah kan baju sapi tukang jahit aja. Oh mak jurang, kene bah tuntung kurban siapa nama kai? Ada usahain. Nabi Ismail dicalak matai, mas sapi dosah lah. Tapi kan kena mencalak matai juga, matanya udah hirang. Nah, cuma di minyak rambuti, diharumi Ismail tadi lah. Lalu dibawa Nabi Ibrahim dibawa kamina nih. Kamana aja Siti Hajar hendak bertamu. Bahasa sidin bertamu kepada Allah. Kada madahakan wan bini pada hendak nyumbalih anak. Kada madahakan kada. Beranai ya apa Nabi Ibrahim dah hendak madahi nyata dah bini bisa kecewa mau anak hendak disembelih. Nah di situ kena Nabi sudah tulak sampai ke Mina tak Nabi Ibrahim ini siap berataan dah landap ladingnya dites sidin ke batu aja belah dua karena lading sidin kada mungkin kulimbit kada pagat. Nah tapi Nabi Ibrahim ini sebuting bayah hendak menyembelih itu tak ucap al-aun antaya waladi mudahan nakai Tuhan menolongi ikam itu tak ucap sebelum menyembelih bismillah Allahu Akbar nah bakijim tahu lagi gentel asa kadede paget jangok kada apa Ismailnya masih kada paget tumpul kah Nabi Ibrahim andak pulang ke batu dua batu mustahil ngini nang kada pagat. Nah sakalinya tak ucap doa kuitan diijabah Tuhan. Jadi jar ulama mengomentari apa seandainya
Nabi Ibrahim tuh kada ingat mendoakan Ismail supaya ditolongi Tuhan. Paget gulu Ismail tak. Paget gulu Ismail. Seandainya pulang gulu Ismail paget, niscaya sampai hari ini jadi syariat untuk umat Nabi Muhammad, bila bisi anak wajib menyembelih seekong. Untung. Jangan tidak sarai aku ikam itu sembelih abahmu. maka nang disembelih ini nampak mintarnya, nampak bagusnya akhlak Ismail ini kan kisah ya, bagusnya akhlak. Han, jangan nampak buntatnya disembelih ada apa? Menjinit hari-hari, main slot hari-hari. Ini wajar jadi sembelih. Alhamdulillah Bang, akhirnya pas sembelihan berikutnya wafadainahu bidzibhin azim, menggerius paget rok nah Nabi Ibrahim. Iya am sudah nek mati am Ismail. Sakali bebuncalak Ismailnya tak ke pinggir nang paget pohon gulu kibas nang di sorga diturunakan sebagai gantian Ismail. Lalu berlaku syariat Nabi Ibrahim sampai ke kita. Dua syariat Nabi Ibrahim yang ada di kita, bakurban lawan basunat. Basunat itu Nabi Ibrahim. Sidin basunat umur 80 bahari. Jangan dibayangkan umur Sidin panjang. Kita 80 sunat ha. Mbah. Mau. Terus syariat Nabi Ibrahim kan sampai hari ini digawi oleh kita. Itu tuh untungnya sawat Sidin mendoakan, makanya jar Nabi apa? Doaul walidi liwaladihi kadoain nabiyyi li ummatihi. Doa kuitan terhadap anaknya seperti doa Nabi terhadap umatnya, lakas kabul. Nah itu tak, makanya dilindungi benar Nabi Ismail tak. Sampai kami nak Sidin lah nama nyembelih dah, siap nama nyembelih dah nah, lobang udah disiapakan. Jarat ya Ismail tangan ulun, jarat batis ulun, supaya ulun jangan terlalu sakit mun ulun begagah. Jarat supaya ulun jangan banyak gerak, kenapian kasihan melihat ulun bahaya. Jarat siap nama nyembelih dah. Jangan iblis tuh langsung datang tak, datang setan nih datang. Ibrahim, kau ini lawas kada beenak. Timbul-timbul baya beenak hakon menyembelih, bungol. Ja setan nih. Jah Nabi Ibrahim, apa kau menghalangi aku? Aku kada betuhan wan kau. Tuhanku Allah. Allah nyuruh menyembelih anakku. Aku nina disuruh Tuhan, laukana li ibnun la adbahannahu fi sabilillah. Aku ni suah bapandir bahari mun aku bisi anak gin ku sembelih demi Allah. Ingatakan je Tuhan nazar ikam bahari ni ku bayari. Allah nyuruh hungol ngene je Nabi Ibrahim. Aku diawar ambil sidin batu takub hantup sidin. Nah, orang melontar jamarat melontar jumroh waktu bahaji top ditawak manawak setan. Ismail pulang dianuinya. Mael ja. Kau ini kada pintar. Hakun mau empati abahmu. Ikam ni anak satu-satunya. Muha ikam bungas, ikam pintar, ikam lincah, ikam disayangi. Tapi hari ini ikam dijebak oleh abah ikam. Ikam hendak disembelih. Jah Nabi Ismail. Sidin tu nabi bungoleh. Sidin tu nabi. Kada asal-asalan pang begagawi, pasti suruhan Tuhan. Ya kalau setan leh jar Ismail nih betakon. Ja setan, kuda dengar ja perintah Tuhan pang. Nah, ja Ismail, mun perintah Tuhan aku siap disembelih abah. Jangan disembelih, lebih pada disembelih. Siap aku. Bah, ja setan sama dua beranak. Ambil Ismail betul takut tawaknya, picak mata setan sebelah. Tuh Hajar didatanginya ka Makkah. Oh Hajar, kam nihatlah lakimu wan anakmu subuh tadi. Na musti hatulak mamandii, maharumi, membingkingi anak. Tahu pada tuh anak tuh hendak disembelih, tahu ke ikam. Datang kepada Hajar. Oh jah Hajar lakiku tuh kada bungol. Lakiku tuh Rasul, inya tahu mana nang disuruh Tuhan, mana nang godaan setan, inya tahu.
Napa gerang? Ujar itu perintah Allah. Nah, jahajar. Mun perintah Allah jangan Ismail disembelih, aku gin sanggup. Mungol aja setan sakongkol sakataraan. Karena usir pulang, karena tawak pulang. Nah, lalu tak ada nang tiga jamarat, ada jumratul ula, jumratul wusta, jumratul aqobah. Tuh orang kena bila di Mina melontar jumroh. Nah, 7 biji batu. Takub 7 biji batu. Ula pindah ke wusta. Kena pindah di aqobah. Mabit di Mina. Bemalaman di Mina. Nah, orang-orang haji reguler tuh di Kimah. Guringan di Kimah. Mun haji plus nih rajin ada nang guringan di hotel-hotel parak situ. Nah, tak mudahan bahaji berdatan. Nah, milih bahaji marah sayam. Mun kada bahaji kada tara saya, mun umroh kada tara saya melontar jumroh dede malalui bener. Nah, tuh jemu tawib tuh orang melontar jumrah di situ. Melontar jumrah tuh di situ, tunjuk akan tempatnya bener manggawinya kada. Nah, manggawi nang itu pas di hari raya haji beturang. Ada nang malapas ihram melontar jumratul aqobah, ada nang apa ngarannya tahallul awal. Nah, ada sapaleh tahallul awalnya ambil tawaf bedahulu. Mbah Tuntung wukuf di Arafah, mabit di Muzdalifah, langsung tawaf ka Ka'bah, sa'i tahallul begundul kepala begundul. Nah, kayaknya ini akobahnya bedudi. Ada juga nang Arafah, Muzdalifah, akobah. Tawafnya kayaknya itu biasa jamaah haji kita kayak itu. Tawafnya bedudi. Pas papadatannya, namun bubuhan haji plus ini nyaman. Haji plus ini nyamannya tawaf bedahulu. Orang rahatan kada tapi banyak di Makkah, inya ka Makkahan tawapan. Orang di Mina bemalaman, inya ka Makkah. Nyata nyaman sedikit. Kami semalam kayak itu pang bedahulu tawaf. Nya punya reguler tak, bano tak bedudi, biasanya bedudi kayak itu nah. Ulun semalam pas tuntong tawaf, sa'i mulai tawaf setengah tiga di Arafah, maghrib keluaran pada Arafah sampai ke Muzdalifah jam 11 malam sampai Muzdalifah. Sembayang isya di situ kan wan maghrib jamak takhir, mabit setengah 1 jam 1 keluar pada Muzdalifah. Kami langsung ke haram tawaf setengah 3 mulai tawaf. Tuntong tawaf ke pasaian sa'i. Sembahyang subuh di tempat sa'i. Belum tuntung sa'i subuh dah. Karena orangnya jajal lah, banyak sudah. Sembahyang subuh di sa'i. Tempat sa'i. Habis itu tuntung sa'i kada lawas behunjur satu mat. Berenang nginum zam-zam. Komat orang sembahyang hari raya. 4 sembahyang hari raya. Keluar begundulam lagi. Mineng kepala kayak tuyul. Rugi bahaji itu rugi kada begundul. Rugi. Oh ya apalagi hendak menghabiskan rambut di kepala tak. Nah bahaji itu mun umroh kan kawah aja hendak pabila haji sekali setahun aja. Nah makanya rugi mun kada digundul kepala tak. Lakian lah binian jangan umpatan. Begundul juga bayar boleh. Oh banyak Allah aja bayar buka kepala mining juga kepala. Kada bebutungannya Allah lagi. Nah itu tak. Jadi mudahan naik artinya nih kawa berkorban berdaan nih lah. Nah hari raya haji ini kawa berkorban. Nah terakhir sekadar mengatakan hari raya haji ini batakbiran 5 hari. Batakbiran tuh 5 hari. Takbir anunya nih muqayyad nang mengikuti sholat itu 5 hari. Jar pemerintah misal ini umpati pemerintah aja lah, jangan umpati di Makkah, waktu kita lain waktu Makkah. Misalnya aja pemerintah Senin kita hari raya, berarti hari Ahad tuh hari Arafah yalah, subuh hari Arafah sudah disunnatkan batakbiran. Misalnya kita hari Arafah hari Ahad, tuntung sembahyang subuh, assalamualaikum warahmatullah, takbiran lagi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mulai hari Arafah sunnat. Mbah Juhur kena takbiran pulang, Mbah Asar hari Arafah takbiran pulang, maghrib malam hari raya takbiran pulang,
terus bertakbiran sampai asar tanggal 13 Dzulhijjah. Misalnya Senin kita hari raya, berarti Salasa, Arba, Kamis. Sore imbah asar hari Kamis, nah itu paampihan kita batakbiran. Ingatakan toh? Ingatakan. Cuma batakbirannya nang mairingi sembahyang. Amun nang mursal nang bebas itu malam hari raya. Malam hari raya sampai ketika mendekati sembahyang Idul Adha. Idul Adha ini sunat bacapat lah, bacapat gawinya. Bila sudah masuk waktunya gawi lagi. Jaka rajin Idul Fitri jam 8 atau setengah 8, ini jam 7 sudah digawi. Supaya apa? Lakas menyumbalih. Nah, mun hari raya Idul Fitri dianjurakan benar balambat kayak itu tah. Nah, ingatkanlah batakbiran 5 hari. Jangan takajud bila orang batakbiran hari Arafah. Nah, jah. Bedahulu ke hari raya. Nang menyambat nih hungang. Makanya dengari orang menjelaskan ilmu itu kayak itu. Itu batakbiran lah. Lain kayak Idul Fitri. Idul Fitri itu kadada batakbiran nang kayak itu. Dan kadada juga dianjurkan batakbiran di Idul Fitri itu nama ikuti sembahyang. Dada itu bedanya Idul Fitri dan Idul Adha. Ada wadah kita rajin kan rancak imbah assalamualaikum warahmatullah langsung batakbiran tu luput nang beturang tatap bawirit karena kadada anjuran juga imbah salam tu batakbiran khusus Idul Fitri nih. Ada ibarat ada juga tuh lamah bener suruhannya. Makanya untuk membedakan supaya jangan sama wan Idul Adha, bila Idul Fitri itu hendak batakbiran juga tuntung akan bawirit dulu. Ya sampai ya lautifu ya kapi tuntung berdoa berataan tuntung astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat sudah berataan hanyar batakbiran. Jaka imbah isyanya tuh hendak bersalaman hanyar batakbiran. Nah kayak itu mensiasatinya tah. Nah itulah mungkin sini dulu nanti sampaikan minta ridho, minta halal, minta maaf. Jadi sudah halal tadi diumumkan oleh panitia. Kita setengah bulan akan datang libur dikarenakan Seninnya mungkin hari raya. Jadi kayak nang berikutnya kita hanya tanggal berapa aja? 8 Juli kah? Nah 8 Juli jadi ngatakan tengger situ dulu mudahan berataan panjang umur sehat afiat diluaskan rezeki nang halal kabul berataan hajat nang mana lagi garing lakas ampe nang tahutang lakas lunas nang belum kawin lakas kawin nang belum anak lakas bisi anak mudahan anak kita berataan paasian solehin solehat kita berataan hidup berberkat selamat dunia selamat akhirat hidup beriman wafat membawa iman amin ya rabbal alamin ala hadhihi niyah wa ila hadratin nabi al-fatihah.